Shaiton Chan, Shaiton Chan. Entra la playa, no parla, no nos esquina, oye, Chan, oye, Chan. Ya sale Bolsana, sale Bolsana, Honem Chan, Honem Chan. Mag, voy a pudra, kilogram, solo falta la de Rose Chan, Rose Chan. Бейл овоча кофточка, кумак моха шмотка. И все четко, чаджи шайтонча. Малолетка, мактофорнуга, интернетка. Сотна беседка, через сотка. О боже, хали, ёж, тагын кимле я похожи. Камы дэ, сынов сакс токас. Нама бол я фактор дэ, хали, ёж, кас. Скрыха ёле, интернет, сотка ва и кетла. Мама сына вылвайды, ляна оксы дэн. Чикады, кане хайяблар, кане хайяблар. Кочада кечка, чейнда масса, эрталат кече. Болды бас, керек мас. Қаны тәрбие Қобы соғыр қай ойбо Болдя ұнжа бег оне Қайыққа қар отты Отте оне Сарланы көріп отам өзбеді кәні Уяләді қаны ёш Салы үш Дымай керене Ойла ғомы сотта оны о Детар бұл түйгуләні орты Қымаларин қор Ниякаларин шырам фарзан қақты ойле Қар қолды өзбе Құсыр мұмызе Бәр талаптан ойлан олды да тұрар кәч Шайтон че Шайтон че Бәр талаптан ясан тұсан парлан оның сүшкіне ойен че Ойен че Жақсаны болғаны асалы көзәлі қоным че Қоным че Лак бойы құзға килограмм Құрқы қақтан баден өзі че Өзі че